Үөһээ Бүлүү улууһун Балаҕаннааҕар ырыа күрэҕэ буолан ааста. Тэрээһин Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, буойун-мелодист Георгий Никифоров 90 сылыгар ананна. Сиһилии улуустааҕы устар бөлөхпүт бэлэмнээбит сюжетыгар көрүн. Бу курдук кыратыттан улаханыгар диэри дьон уоһуттан түспэккэ, үйэ аҥаара ыллана сылдьар ырыа ааптара буойун-мелодист Георгий Никифоров төрөөбүтэ 90 сылыгар аналлаах «Көтөн тахсыҥ кыталыктар» диэн ырыа күрэҕэр ыраахтан-чугастан аймахтара үөрэппит оҕолоро ыалдьыттаатылар. Ол кини үөрэппит ырыатын Үлэ күүрдэ уонна Ходуһаҕа диэн ырыаны мин отой ырыаһыт оһох баҕайыбын уонна тугу музыканы кыайан истибэппин. Ол гынан баран дьэ кини оннук киһиэхэ ол иккини икки ырыаны үөрэппитэ. Отой өйбүттэн түспэт. Саха АССР уонна РСФСР искусствотын үтүөлээх үлэһитэ Грант Арамович Григоряҥҥа үөрэнэн биир идэлээх буолбут олоҕун устата алтыспыт доҕоругар Мария Игнатьевнаҕа «Ама умнар үһүбүн дуо» диэн суруйан биэрбит ырыатын Эдьиий Моруса күн бүгүнүгэр диэри ыллыыр. Мин кулуупка үлэлиибин Намҥа икини Балаҕаннаахха. Дьонтон дайан иһэр буоллаҕына, убайым ырыа айбыт быһыылаах диэн буолар. Барыга талааннаах Георгий Максимович мелодист эрэ быһыытынан буолбакка, дьоҥҥо-сэргэҕэ артыыс уонна үҥкүүһүт быһыытынан эмиэ биллибитэ. Пьеса баҕа туруоран, били артыыс туохха да сыһыана уох киһини артыыс гынан, ол курдук киһи этэ. Уоссанан бэйэтэ. Ырыа күрэҕин сэргэ Георгий Никифоров 90 сааһын бэлиэтии Балаҕаннаах нэһилиэгин быйылгы Үрүҥ Тунах ыһыаҕа бүтүн Саха сирэ тумус туттар мелодиһын аатын сүктэ. Евгений Тойтонов, Алексей Старостин, Герасим Хобусаров, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.